Ih, enam, eh. Jujur. Oh, kita dang belum. Tahu sih, apa ini? Oh. Doh. Madrid le menang. Ronaldo le pe gelar so mo tatambah. Belum le tu Madrid pe trofi Liga Champions. Cuma satu lusin. Ya, kalau kita kwa, mana-mana tu mo juara. Yang penting MU so ada jatah Liga Champions musim depan. Eh, so Neto le Ronaldo mo dapa Ballon d'Or. So mo lebe makang puji le dong pe fans ini. Ngoni so tau to, kita ini Milanisti keras dang. Jadi, sebenarnya kita waktu dengar ni final, kita dilema, no. Tau sapa ta mo dukung dang, Madrid ni atau Juve. Cuma kalau menurut kita katu lebih bae Madrid. Walaupun katu dorang so mo selisih lima piala deng Milan, lebih bae kita Madrid, no, daripada Juve. Kong dia menang, so mo lebe sombong dorang di liga. Iya to? Bagaimana? Inter. Apa re? Kita ya? Tare lah no, Madrid mo dapa champion dua kali berturut-turut. Asal Juve nda dapa treble no, katu. Lantaran apa? Kita cuma suka Inter satu-satunya klub Liga Italia yang treble, kawan. MU so pernah treble? Sudah ya, tahun 99 dang. Kau Barca dang? Dua kali dang. Oh. Kalau Milan dang. Tenang jo kwa, mo dapa kwa torang. Milan ini, bro. Musim depan maso Liga Champions. Oh, oh, oh. Takutnya mo kusedu. Oh, sorry dang. Tahilaf.